2 миллион вырӑнне 400 пин тенкӗ. Шупашкарти трактор тӑвакансен урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫуртсенче юсав ӗҫӗсене ҫӗнӗлле йӗркеленӗ. Ҫакӑ укҫа-тенкӗ перекетлеме те, ӗҫе хӑвӑртлатма та май панӑ. Ку ҫуртра пурӑнакансене ҫывхарса килекен сивӗ кунсем хӑратмаҫҫӗ. Урамри сывлӑш температурине кура ятарлӑ датчик ӑшӑ тытӑмне систерет. Кулленхи пурнӑҫа цифра меслечӗсем ҫитнипе кунта пурӑнакансем кӑмӑллӑ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта коммуналлӑ пулӑшушӑн унчченхинчен сахалрах тӳлеме тивӗ вӗсен. Ҫӗнӗлӗхе энергие перекетлекен Тӗп юсав ӗҫӗсене ирттерме субсиди уйӑрса панипе пурнӑҫа кӗртме май килнӗ. Ҫакӑн валли нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансен ятарлӑ счет пулмалла. Тӗп юсав валли уйӑрнӑ укҫан пӗр пайне каялла тавӑрса параҫҫӗ. Унпа вара ытти ӗҫсене ирттерме те пулать. Калӑпӑр, тавралӑха хӑтлӑх кӗртнӗ ҫӗре яма. Тӑкаксен 80 процентне каялла тавӑрма пултараҫҫӗ. Ҫав шутра кил-ҫурта ӑшӑтмалли тата вӗри шывпа тивӗҫтермелли ӗҫсем, подъездра светильниксене улӑштарсан тата ну, 20 ытла ӗҫсем ӗнтӗ. 2020 ҫулхи итогӗсемпе, пӗтӗмлетӗвӗпе илсен Раҫҫей Федераци шайӗнче Чӑваш Республики, ҫав шутра Шупашкар хули, чи лайӑх старт номинаци выляса илчӗ. Энергие перекетлекен капиталлӑ юсав программӑпа пурӗ Шупашкарти тӑхӑр нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансем усӑ курма ӗлкӗрнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Никитко, Сергей Емельянов.